Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Third CM Gold Cup Football Championship angdung kiti. Phuloni Constituency BJP EKADC rat chingrum ameipi kepadopon. Japralangso pathu aklam along Sarupathar Constituency BJP public rally kepadopon. Non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang There niphai 24 pen kepangchengpon Karbi Anglong Sport Association ahin pen kapatirpipon pen Hanjanglangso Sport Association atum ta patirpipon lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kacherapdun Hanjanglangso kepathu aklam along kepamanpon along Jangmi niphai 14 arni angdung kiti kepathupon. Labangso angdung kiti kepathupon lake Karbi Anglong Morning Star FC lapen Zomi FC Manipur atum angbongsi pathuponlo. Bangso angdung kiti kepathu along aluhi atum apharman KASA konchunbang Prangkaj Teron pen pachinipon. Aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, manpeng aluhi aman pen chunbang Assam Football Angkul Datta, MLA Dr. Mansing Rongpi, MLA Dr. Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Kangjang Terang, EM Jiwan Chandra Pathak, EM Mongol Sing Timung, BJP EKADC meiphu Roton Teron, EM Surjya Rongphar, EM Longki Timung, EM Rupsing Teron, EM Bidya Sing Rongpi, Padma Maibongsa, Lipson Bey, Women Commission Chairperson Minika Hansepi, Handloom and Textile Chairperson Kadom Terangpi pen chenglok ongdung atum chetongdun. Kepathu kecheng apor ahut natnat tak kachedai koi ajok goal chepi thek vangvedetlo. Seta aphi kepathu thu apor ahut anke Karbi Anglong Morning Star FC aterang atum 5-0 goal pen haiponlo. Labangso kepathu along a-referee atum lake main referee Borjen Timung, line referee Bajong Tisso, Logudei Protap Hanse, Harlin Terangpi atum henlo. Best goalkeeper Subhajit Borman, best player of the tournament Morning Star FC jersey nong 15, Fenwin Khasi Kogoja, angdung kiti kehai aterang atum aphan cash with trophy aluhi sarpo CEM Tuliram Ronghang arideng pensi pajirponlo. Lapen runners up aterang atum aphan ke Assam Football Association achunbang Angkul Datta arideng pensi pajirponlo. Jangmi niphai 14 arni Phuloni Hemrongrang along nong 12 Phuloni constituency angkang kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along BJP pen kangvaipon a-candidate aphan ongdung a-vote pen kepahaiponji aphan ingtangrak pen Election Management Committee a-convener Tinison Rongpi ahin pen rat chingrum ameipi kepadopon. Mei along Langsomepi Block Mondol ameiphu lapen Howraghat Block Mondol atum mei chepahemphuponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Mei along aluhi sarpo aman pen 19 nong MLA Sum Ronghang ta chetongdunsi kevangji MAC akilik mesen pen kapachunponji aputhak Phuloni arat atum aphan chiningripon. Nanglitum isi isi a-booth committee si, anuttin arongsi, isi isi booth committee angkang, so, rong pho pen ta rong kep bak dodi. Aluhi aman pen mei along EM Dorsing Ronghang, BJP EKADC dun meiphu Bharat Kumar Timung atum chetongdun. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election nong 12 Phuloni constituency apharman bang 11 an ticket kehangdun atum ta chetongdun. MAC a-ticket kehangdun atum Dineswar Timung, Sarsing Phangcho, Baburam Kro, EM Dorsing Ronghang, Dorsing Singnar, Babusing Terang, Bidya Sing Rongpi, Rustom Lekthe, Goneswar Timung, Rosmi Teronpi lapen Longkam Teron atum ta bangso amei along chetongdun renti. Jangmi niphai 13 arni anerlo porphai 11 apor malom pen Japralangso Nehru kepathu aklam along Sarupathar constituency BJP public rally amei kepadopon pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Jogeswar Siam pen mei kacharipon amei along mei kepha alamthe klardak pen Sarupathar constituency election monitoring convener Lawrence Terang ajaipon. Alohi sarpo aman pen kachetongdun MLA Doctor Numal Momin, manpeng alohi EKADC BJP dunmeiphu Roland Killing, Daising Bey, Women Commission Chairperson Minika Hansepi, Bokajan Block Mohila ameiphu Bina Timungpi lapen MAC kethurdunji atum MAC Jogot Sing Ingti, Handloom and Textile Development Board Chairperson Kadom Terangpi, ex EM Humsing Bey, Assam State Sports Cell Member Bilbol Tisso, Lokhiram Rongpi, Nasing Ronghang, Kareng Teronpi, Maiso Timung, Yuva Morcha East Karbi Anglong District dunmeiphu Robe Rongpi, Khonsing Ronghang pen chenglok BJP song along local committee meiphu chunbang atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Doctor N Momin rat angno lam kejaipon ke kevangji MAC election ke Sarupathar constituency angkang pen haivek nangji lapen madule MAC aticket long seta kadokave ta cherap chetodun rinti nangji pusi non ticket kehangbom atum aphan chiningripon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amung ingtonpon-ik sene. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact on landline 0367524648. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. নমস্কাৰ, কাৰ্ডম। মহামায়া সমষ্টিবাসীৰ লগতে কাৰ্বি আংলং আৰু সমূহ অসমবাসীলৈ নৱবৰ্ষ আৰু ৰঙালী বিহু আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। Kardom, Karbi Anglong arat aphan lapen Mahamaya homosti arat aphan nelihin pen ningkan kimi akardom lapen Rongali Bihu akardom pajir-iklo. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and spectral range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jangmi niphai 14 arni Soil Conservation Kohora Division Balijuri along Soil Conservation IB ahem kimi kangpupon abirta nangle. Socheng Dhenta constituency angkang Soil Conservation Kohora Division keparlo Baliguri along Soil Conservation IB ahem kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi arideng pen kangpupon. Laso ahut Baliguri Soil Ranger Tutu Ingti, District Youth Morcha amaiphu Dilip Singh Ronghang, Mohila Morcha Anita Rongpharpi, Tenzing Ingti lapen ke-ongdung BJP along kacherapdun abangphu bangphi atum ta chetongdun. Sarbura Rongpi arong Nichi Karbi Anglong Kheroni ahavar Chengnong arong alangli arta ningkan 100 ke dokok tahailo. Pirthe kache arni ketok pen kave puvoiphit setame alangli kachethan alam pen ke ningkan 100 ke dovekpo. Bangso arleng kesar pu penle news keman lapuchot kali. Alangli Semson Sing Ingti kejapon pen Karbi Anglong jila kehang ahut maithai kedunver abang pu pen inutlo. Lapen anparta areng kelok mate British atum aphan 1947 aningkan Shillong anta kethondun along kedun abang lo. Alangli Japan aron ahut ta hele amu ta kanghodunnang abang lo pusi chethan. Lasi mathadam mate langdam pulote non ove kimi atum alangliphan chetongdam pen ason ason alamo arjudam me lapen archopon me. Non het jonglang Assault Sanity Sabha Kheroni aro atum pen man pen kepajirpon. Itu pakar, sadi kedun theklo he. Pura sadi ke theklo. La Mahatma Gandhi atum ta ho pini andolon lahai ahut ke. La non aphi lo mati. Aphi lo di. La ha Shillong pethe petha ta sob dun thek la. Shillong pethe ta dun la he. Pen aphrang ahut ke non so election kethur puta. Election pini Bihu jokji pupe. Reform kejokji pini. Reform. Reform pini. Acha, acha, ha, ha. Ma tovar jo throk, tovar jo pho sa dun mate po, erok me ba thom, banghini padun ne. Nang la dunlong mang lo he? La dunlong lo. Ale, tahini lo kejok dun la, British. British ahut he. Shillong kedam pi kam? Shillong kedam hala kedam cheng ke tup la Mahatma Gandhi sardhi ne, sardhi along. Laso a meeting idu. Areng lok atum aphan. Areng lok atum aphan kabidai lo. Kabidai do. Pini pen para ke netum, ne dak dun longle long suke. Ne Mahatma Gandhi solai podet ke. Ya laso si kaningje. Lasi kado itu ta pulo mele. Lasi itum Karbi atum ya la MLA abang ke Khorsing Terang lo. Kaponji ke Rongpharpi abang ke MP. Ha sui penta. Ha sui penta he. Pen hala, Samson Ingti abang ke, lake thang la aman tha bi, thek thek kiri. Ya la sala da. The amonit ta Sikur. Apo me ke Thengkur Sing. Thengkur Sing Ingti. Da hori ti barap ke det ki unayu aphan ke kisan ulata. La he. Lo thekthe nangthe pu, lo thek ne thang ne. Matro koila ke phin mati. Adorma ka lo, sika sira dili. Ta, briddho pension pu pe he? Oh. Long do. Ko-an anbak longlo? Aphrangsi kelong ke 4000 be. Re, 400. Pen aphi longthulo 2000. 2000. Pen ako aphi longthu 500. Pen pining lo, chuning lo. 2500. Lapen lo la. Lapen penang an kachini meme alam ta karjupon. Lasi Karbi hamphang asong atum setame Sarbura Rongpi aphan chetongdam man pen kepajirdamji aphan apor chelongjima. Athe arta pen langdam seta mate keklem kedam amo le lang seta lapuson amonit kelongji ke sungkrung lo Karbi angbong ke. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.